dương ban yul âm pi sự ấy tục này thay vì chia sẻ phiêu vẹt bật để dương cục này cách ọt hót rốt ọt rùi hay khuyên là na trong đây nhau sự ấy tục này ọt miên là na trong chủ đây dương cổng trong chuộc sừng công cua xa dương cổng trong chuộc sừng công cua xa nẹt được tây tiết cổ kê ọt trong chuộc đôi dương chẳng đây vẫn là dương cách ọt rùi nhau ao từ miên chiết đang là cách ọt rùi dương bán chi prem sama samphut ព្រះអរិយបុគ្គលព្រះអរហន្តទាំងឡាយលោកកិច្ចអំពីជាតិនឹងកិច្ចអំពីការកើតនឹងព្រោះលោកយល់ថាកើតមកមានការជួបជុំវាមានការប្រត់ប្រាសណាកើតមកហើយតែងតែមានការបៃធ្លីទៅវិញជាធម្មតាអញ្ចឹងលោកប្រឹងរត់ប្រឹងកិច្ចអំពីជាតិគឺការកើតនឹងលោកលែងផងសច្ចាប្រាថ្នាចង់បានកើតទៀតហើយ ខំប្រឹងបដិបត្តិប្រតិបត្តិហាត់ពុតលុតដំអប់រំខ្លួនដើម្បីកិច្ចអំពីជាតិជារៀបជាធិនឹងមរណៈនេះបាទតែយើងជាបថុជនអត់ទេញាតិញោមខ្លាចណាស់សេចក្តីស្លាប់ខ្លាចណាស់ឈឺខ្លាចណាស់បែកបាក់ប្រត់ប្រាសនារីតែអត់មានអ្នកណាខ្លាចកើតទេមែនទេញាតិញោមញោមអត់មានអ្នកណាខ្លាចកើតសោះ เอาแต่ตึกถือบ่นยัวสระดอลวัดดัดทุกบูงสูงสัจจาปรารถนาเพลดฟองเอ้ยฟองสมให้ខ្ញុំព្រះអង្គកើតជាតិមកសមឲ្យបានរូបល្អបានប្តីប្តីប្រកបដោយធម៌ហើយបើបានកូនសមឲ្យកូនប្រកបដោយធម៌សមឲ្យកើតជាតិមកមានយសសក្តិណៈតួនាទីមានគេស្រឡាញ់រាប់រយច្រើនហើយអបត្នារូបល្អហ្នឹងល្អវាគូទៅនឹងអីញោម ហ្អកូនតាណាក្រប្រាថ្នាជួបជុំជួបប្តីល្អជួបកូនល្អហើយជួបជុំវាគូនឹងអីគូនឹងបែកបាក់អញ្ចឹងយើងរកសេចក្តីសុខក្នុងលោកសន្និវេសនេះរកអត់ឃើញសោះសេចក្តីសុខពិតរកអត់តាន់ឃើញវានៅតែជួបបែកបាក់ព្រាត់ប្រាសនារីនៅតែសើចនៅតែយំយំសើចសើចយំយំសើចសើចយំនឹងប្រមាណរយជាតិអីទេយើងគ្រប់គ្នាហ្នឹង ហើយជួបនឹងប្រត់នេះក៏មិនមែនតែបច្ចុប្បន្ននេះដែរណាញោមណាញោមប្រុសមិនមែនប្រត់ទៅជាតិនឹងទេយើងមិនដឹងប្រត់មកប្រមាណកន្លែងហើយញាតិញោមពុតបរិស័ទដូចគ្នាដែរហើយកូនប្រុសស្រីទាំងអស់ក៏ដូចគ្នាយើងប្រត់ម្ដាយមិនមែនប្រត់ទៅជាតិនឹងទេអ្នកម្ដាយប្រត់កូនក៏មិនមែនប្រត់ទៅជាតិនឹងដែរវិលកើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតចាស់ឈឺស្លាប់ប្រៀបហាក់បីដូចជាដីដែលនៅជាប់នឹងកង់អតិ ជាប់វិលជាប់វិលឡើងវិលជាប់វិលឡើងអត្តនារួចក្រៅអំពីកង់អតិនឹងវិលជាប់ទៅនៅកង់អតិនឹងយ៉ាងណាវត្តដាក់នឹងព្រះលោកសំដែងថាអញ្ចឹងវិលកើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតចាស់ឈឺស្លាប់ជួបជុំបែកបាក់ប្រត់ប្រាសនារីប៉ុន្តែយើងអត់ឃើញសេចក្តីនឹងទុកនឹងសោះមើលអត់ឃើញតែអត់ទៀងសោះមើលឃើញតែទៀងខ្ញុំកណាមមិនទាន់ធ្វើប៉ុនទេព្រោះខ្ញុំកណានៅតំសែជាងហាជាង ញាតិញោមខ្លះតសែជាងមិនតាន់ថាទេអ្នកខ្លះចិត្តហើយដែលគុណកណាដូរនៅមើងមិនតាន់ទៅធ្វើប៉ុនអីចាំមើលដល់80អីចាំចូលគាត់ប៉ុនសេចក្តីស្លាប់មានចាំដល់80ឯណាញាតិញោមអត់ទេនឹងជីវិតយើងវាតិចញោមហេតុអីបានជាអាត្មាតែប្រុសក៏ត្រូវប្រុសរឿងសេចក្តីល្អមានមេត្តាចិត្តដល់គ្នានឹងគ្នាដើរក៏ដោយសម្រាកក៏ដោយសម្រានក៏ដោយធ្វើកិច្ចការនានាក៏ដោយទាំងកាយទាំងវាចាទាំងចិត្តរបស់យើងនឹងត្រូវព្រមដោយសេចក្តីល្អ ព្រោះជីវិតរបស់យើងនេះអាចបែកឃ្លាតចាកឆ្ងាយគ្រប់ខណៈទាំងអស់គ្រប់ពេលទាំងអស់គ្រប់វិនាទីទាំងអស់នាទីណាក៏យើងអាចបែកឃ្លាតចាកឆ្ងាយទៅបានដែរមិនកំណត់ទេប៉ុន្តែអ្នកម្ដាយបែបលោកដឹងមុនយល់តាមកូនចៅប្រុសស្រីថាទេទៅថាម៉ាក់ខ្ញុំកណ្ដាលមុននឹងគាត់ស្លាប់គាត់ផ្ដាំថាឲ្យនិមន្តឲ្យគុណមកទេអញ្ចឹងគាត់ដឹងជីវិតគាត់ដឹងមុនណា ហើយតាមដែលកូនចៅប្រុសស្រីប្រាប់ថាទៅដោយមិនលំបាកទេក៏ទៅដោយធរណាទៅមិនលំបាកទេណាទៅដោយធរអ្នកមានធរទៅស្ងប់អញ្ចឹងយកទៅទៅផ្លឹងតែម្ដងតែបើអ្នកអត់ធរអត់មានសេចក្តីល្អក្នុងខ្លួនស្លាប់ដោយសារកម្មនឹងវាមកកាត់ផ្ដាច់អត់ស្រួលទេបងចំណាំមើលអ្នកដែលស្លាប់ដោយសារកម្មមកកាត់ផ្ដាច់អត់ស្រួលទេណាស្លាប់ដោយថាធ្លាក់ចុងឈើនេះកម្មមកកាត់ផ្ដាច់ ស្លាប់ដោយសារឡានបុកម៉ូតូបុកនេះដោយសារកម្មមកកាត់ផ្ដាច់ស្លាប់ដោយសារគេកាប់សម្លាប់ដោយសារកម្មមកកាត់ផ្ដាច់ស្លាប់ដោយសារគេបាញ់សម្លាប់កម្មមកកាត់ផ្ដាច់
ọt sruol tê cam mà cái yên mà nó slap đời sao ọt cam nó cứ ọt sruol mà ọt sruol lên nẹt khăn môn đừng slap ọt miên để nam mà biên biên dây dây men ọt miên để nam mà cặp ọt miên để nam mà sầm lấp ọt miên để nam mà bọc tê phần tê môn đừng slap nó ao côn của bà say sập hà sập năm đấy á của bà tàu na ọt rồi chư nô chư nhóc tích tích chỗ bé tích tích chỗ bé tích tích chỉ kẹ nó chia chỉ kẹ nó tông mà thao mà tranh bị thao mà gặp bé tranh bị gặp bé mà không viên đấy tiếc đấy à nắng có cam mà cái gì mà là nặng đấy hay nhôm đăng thần nẹt để chư cha ơn bị à tây tạ thơ cam ấy thế đăng đấy hả đăng thần nẹt chư cha ơn là tây tạ thơ cam ấy chồng đăng đấy chồng này sát tầm miên hai nhôm và phật sa san dây bị hai tầng phật ọt nị dây bây giờ quay để mơ ọt khơi nè và Phật sát sanh dây về hai tầng phật nẹt sần sâm hai tầng mấy phật trâu từ trên mọi chẳng pi bộ pi trâu từ trên buôn buôn thở từ vòng bay bộ vòng bay thở từ đập vòng môi thở từ sam pi bộ sam pi thở từ học buôn thở từ trên mà rồi bay vòng bay giống pi bộ pi thở từ trên buôn nẹt sần sâm hai tầng mấy phật trâu từ trên mọi chẳng đặt cọp bụi đấy phải cá từ trên mọi chẳng nhôm đặt đô mà lâu nít đọc cho nam cõi trâu thì chênh lại đô ọt miên đặt đô mà lâu nít đọc cho nam cõi chênh là lắc ọt đặt đô chênh đô giang ná nẹ sần xăm hai giang mách phó chênh mòn chân lâu nẹ chư chân dường dây bị hại nẹ ả dụ khlây mau bị hại ấy nẹ chư chân mau bị hại ấy nẹ cao ớt mau bay bạc bọt bạc nè riêng mau bị hại ấy chồng đăng đấy nhóc chồng hả chồng lâu dây hương nẹt chư chư ra đấy nhau nhôm sấy còn sâu chư đấy nè tấu tấu được mà nè ngài chẳng dây nẹt chư chư ra nhiệt nhôm khăn nâu sập và thoa tê sna đi miên đó mà nó đấy mà rôn nó đang ở miên đó mà nhau tích tích tới chư cả ba nó tích tích cả bé nó tích tích bông viên nó và cả bé nẹt tê nó mà nẹt tê nó là liệt cả bé ram rai ọt chi sao bay chẳng là nó chan với ọt ban nà bờ sông những kịch vùng sâu phát tây lương cặp bè nhiều mà rồi tăng mà rồi pro ăn chẳng hạn là nghĩa cái dục là ngả xịt về chèn cái kịch trả ơn phó nà coi từ xây từ phơi cắt thôi đâm mau pi từ đập mau ngồi dục ấy phó ngả xịt về chèn can là khăng ở dương ăn miên ấy đặt từ tất năng tục ăn chén nhiều nè ngay dục là nhôm chạm từ sập sâu phô lộ mơ đó chạm từ sầm ăn đầu quạt bọc bài bận ấy sầm ăn đầu quạt nhôm sập mơ đấy bởi nhôm sầm ăn đầu khóm cất lót đó khóm cất tiêu sục rú kẹt nó vừa vừa ăn miên ấy vừa mới là tất nhọc nè chăm sâu hồi tới rương cặp bè rương lộ này và lâu dừng dây rương nẹt chư tràn hai tay bà chư tràn bè sầm ăn sam put phong sầm đầy âm pi cam tam hội phật ấy phong âm pi sầm đầy âm pi bọc cột buồn phụ bọc cột mà phụ nó cất mau chỉ sạt cái mà phụ tiết cất mau chỉ mà nộp hai bàn bu chỉ bị khẩu rằng nè mà phụ tiết cất mau chỉ cái này dây bị nẹt cất mau chỉ cái đi các sở về ha thông là vâng là với ớt ha mà hai chôn về chức năng đẹp sọc cặp bông đặt đam về chức năng đây cặp bông đặt đam chức năng đây cặp bông đặt co lương chạy và các sở về ha thông là vâng là với mình hai chôn về chức năng hay dây bị lô buôn ong đây mau bị ban bạc vinh toàn dây bị cầm này nè mau bị ban bạc vinh cái đầu phong nơi phong hot phong mơ tới thằng ngày để riêng chế hay lột sao mai đáo ban miên đi là ca mơ thế còn mơ tam cầm lăng thằng ngày ơi tới riêng chế phật chẳng hạn nè chẳng mơ thằng ngày để riêng chết phật đấy mau bị ban bánh nằm cái đấy trôi chán nông ruộng thò mà cả lầy ruộng thò nồng mùi lắm còn lại trôi tới toàn ban chán phong đồng thò mau bị nát lửng miếng bắt ruộng nông nông chết còn ao chèn tận nam mà tất nó nông ruộng nè nè giấy bị cay đi hai ấy ban là các sự việc ha thông là vâng là với vừa mình háo vừa mà hơi trâu về chức năng ở chạy cái tịch ca bây giờ tây tạ con chỉ cạn sỉ cò chua có phong tật tâm cô chua sai chẳng nhau mà ai ta thọp chua sai đấy lọ sạt thọp bao nhiêu đó là chua đặt cái niệm tâm tăng bị phần lâm là hốt đâm mau mà tận đọc từ ngày trầm hay đặt trên bị năm ở kia si mau đây đó sát vừa ở cầm lăng với vừa ca mà bật cả hơi tôi là ngày tròn ấy bị lên đào đó lên đào còn dòng quạt mà quay cô nó nhau mà quay à nung nó đặt đá bay chỉ lột chỉ con đầy cập đó đấy do phần lui mà chạm với ở về ngơ tiếp
khăng cô nâng do sập bao do ốc do ấy móc có đốt cô nâng từng rồi mà nhở nấy à tây tạ bà con bàn ca slap bị bay chụp bàn nâng từ sau tóc non áo chơi nửa rồi hái ruồi thoát pin nửa rồi mà ca chụp phái ruồi bị phái mà ca chụp tệ để chán ca chụp ai nâng nâu từ ọt ruồi chiết trong cào nâu từ hào trôn về chân năng chạy tịch nâng cam bìa tây tạ slap toàn đấy bìa tây tạ có thơ ấy mình nè cả sĩ con đẹp chùa rồi đốt cô từng rồi nè đó là cao mà bây giờ bọn nâng chỉ tệ để chán cao chỉ cái hao trôn về chân năng chạy tịch luôn này à nếu cái ao chứ mốt tháng cam mà cái gì mà nặng cam nâng về tam song dương chẳng từ đó nát cả tam ao dương đây ọt bạc đây vậy bị lô buôn ong để cho con ong ruông thơm mò chán này trâu thơm mò mò bị nát là miên bắt chết ruông nâng nẹ tầng buôn nâng cao bìa tây tạng đôi để con phẹt ở đây ấy cả nâu bị khmây khmây tầng khuyên cổ ấy đó khuyên cổ nẹ tầng buôn nâng đánh khơi cặp rốc đánh đó đánh à nô việc phê với vừa đăng tới ná cho con rôn lọc ai đòi cho con rôn đăng thơ mạch bán do xe màu nó nhọc mọt rôn đăng chết hãy nòm kia khuyên cố tự lập tập tẹo mình hãy thơm mà đá khuyên cố mẹn ngay nâng màu sân nâng xa ích màu cả lãnh đăng tiê rê ọt ngay nâng màu ô nâng xa ích tự ô xe đâm bày miên xe màu cố gì lạc đồ kia đó là mà tất khói bàn tự lập màu cả lãnh đào nâng vánh nâng khơi nhỉ mà ư dưỡng cả bìa tịch môn á dương nằm khnì đánh cặp rọc ấy về rốt châu rốt nâng về đằng từ ná dương do sao nhọc với bài ọt ấy xin đằng dằng mà chạy thế nâng khơi ta đọ sọc sao nâng chênh cặp rọc nâng về luôn mà sao là sao bay chạy chăng ọt ấy xin mà tịch ấy nọc nông rôn luôn mà cơm sao sao bay chạy chăng cao sẽ cái đây à nát ta rồi chừng này ở về xì hết bà lên về chênh tàu ọt xùm lạp ấy rồi chừng này ở xì hết bà lên chênh tàu còn tại cam phần nâng bàn lô trâu ọt bài mà tịch nọc nông rôn thơ bỏ nè cái nhé anh đang người sang miền hai trăng bàn tranh phò mọi trận nè Phật gia sanh dây bị hai thằng phò trận họ này dây bị bọc cô chỉ cái đây kỳ chạp tròn đây tròn trường ô tùm lẹ tật này mù là hai đây bàn kỳ ô tùm lẹ tật nè ý bờ sầm đài có đôi hương về chăng ấy nè tròn sầm đài bị hương nẹt chư chở này quên bộ cái tròn sạp đường này đây dây nẹt chư tròn giờ tròn nẹt chư tròn ai rương bốn nà tham trong phật giáo này nông sơn là cái đạo miền phải chịu dây rương nẹt chư tràn mu là hai ấy và dương cao mà bảy chữ bọn này chư tràn bảy sấm ma sam phật và ông trung tra và các sấm đại nhầm pí bà na nấng ạ tình nì cùng lối cùng biệt biên kề sẽ hạ bọn tì mối bà na nấng cùng biệt biên này mẹ biệt biên tại dụng chỉ vật đây tầng lâu cài kề nấng phong đài trâu miên mê ta nâng sang cả hạ nọc nông luôn cả na ọt miên tho sẵn cruộc sẵn đo à nát tô tôn thế cả ợt màu chiệt đang chư trở nè mách bàn tha khoa mê ta nâng khoa sang cả hạ chư trở nhôm phì cha na mớ chờ vai nế để bà tia xa tia xây nẹ bàm ra nọc nông tè nẹ khla do con kê mà nâu chỉ muối vay phong tốt phong thẹt phong chê phong phải trao phong ọt ỏi bài kê hộp tiết ngày khla bà hơi vay đâm tọt thẹ nè hãy bà bà sắp thiết vinh chọn mà nói gì màu bà vay đâm tọt thẹ ở đâu ngay nè ngay bọt phong thơm ông phong ấy phong anh đang hơi tư ở nà cụt tử chiết hai dương sẵn xóm nâng bàn tư ở nà cụt tử chiết dương chư tràn rộp tràn màu bị biệt biến lâu cái lâu bị cháp lâu chất bọc kì nè ai kì rong tốc ai kì lòng ba ai kì về tình yêu bạch cho bọn dương cơ trâu lòng ba về tình yêu chẳng đài tâm đấy nhóm nè chẳng hai để nó mà chư chán mau bị dương biệt biên kê và thà chẳng việc bẹ con đừng dùng dây khắc quạt chư chớ nó on chất lộ ý ai đại bọc biệt biên vì nào phóng đó nè bạch cho bọn dương ọt biệt biên kê men tay à tay tạ mong đang dương sinh xong cam ấy khắc nhật nhóm ương đang xong cam ấy khắc nè anh ấy dây bì phục bột sạc sá à tay tạ cam ôi bạch cho bọn cam bạch cho bọn cam ôi tàu nà cô tạ cam à tây tắc ôi bảy chục bón ôi tuần nào cột miền này thả mây miền này tại dương mau ở lâu nít pru hà sai paul bìa tây tắc ôi mau ở lâu năng hay dương sần sâm hay ở lâu nít tục nâu khẳng mộc tiền mình khó vì nhôm thưa cả rồi nhôm bà trai bà khai khai nít pru hà sai khai môn để dương thưa mày nít hay dương thưa cả khai nít sầm ráp trai nâu khai cầu tiền nè giang nam của phật sa sơn tây tắc cấm ôi mà bảy chục bón là cấm ôi tới là nào cột cấm nhôm sần xăm hai dòng mấy
bạch chế bọn này từ ả nà cốt của nhóm trâu từ tuôn phó là dàng nụng đài toàn mấy nhóm nè chân nẹ chư trá ấn đăng mù là hai đó ná biệt biên kê chân dương miên tiết sở ca mà có nông tế ấy dương trâu miên mê tà chật đò lọt miên sang cả hạ cư sực đây sẵn trúc sẵn đọc đò lọt ả nất sở lanh chạp tục tờ côn kê cả đôi côn dương chào kê cả đôi chào dương khu mùi kê cả đôi mùi dương côn kê cả đôi côn dương mà nô ca nam miên thoa năng sọc chân thơ mách ở dương miên mê tà chật đò lọt khu nê sẵn trúc sẵn đọc khnề từ bên từ mốt à nắng ban dương ai cho đâu chỉ sọc khnề bạch cho con này phó hai tơ à na cốt thì chiết ọt chư trả ơn phò na nhật nhom na xong cầm ao chư cột khnề từ mộc tiệt xong ạ nó mô từ nè nè đầm bay cầm chư về ta là dương cầm biệt biển kề nè atma à, thọp từ sâu cao vật đá cao vị tham tầm bu vị nam cao chiến mà tầm bu mà thọp từ sâu cao vật đá cái pro chạc chạc vị môn ao ta nè na đại chư pet cái lên mớ cái này môn lô từ sâu thọ sẽ đập ai tầm liêm tầm loạn nó là lâu lên trong miền này nhom pro nộp nộp bánh lên trong miền ơi mày ở chứ mình thì môn lô cái sâu thôi sao tết tao do cha vô kia một trăm mà đòn ngay về tao dành che tự mình là khó nề ngay kha hạt ma cặp bông tao sâu thôi chẳng hạn nhẹ chừng ngứa nó nhom pro lướt đây lướt trương lăng chừng ngang chừng ngang sai lăng tao chui nhom pro cặp bắt và thao chờ nát cặp bông tao mập chung trong mấy cặp nhom lâu hai con cháu ơi chui anh pro cặp bắt và thao chờ nát đó hay dương nó năng dương mơ ắt khơi cả bắt và thao ấy sao mấy bà quạt say ta cả bắt và thao chả năng mà chui anh phong thì cặp anh ở lâu hay nè năng p đại riệp năng slap dây nhẹ mấy nhóc nhẹ hỏi nó đổ ắt lưu sâu cột thang sao mấy lưu sâu ấy nhóm nè dây nhẹ thôi ta chặt bắp nhẹ ở ta nó ta chặt bắp nhẹ ở dây nó ai tổ su là pia này na khơi vào đầu ở dây ở ta là nè dây bị nẹt khla sâu cặp bông là sâu thoi chẳng còn lược đầy lược trường sài là lược đầy lược trường sài là chui nhom phong cặp bắt và thao chờ nè à nắng đẹp tham à xa bị chạ thầy dương cột kia riệp đằng slap cái ao khơi nha cột kia từng ao nhôm chờ năm mơ pê để đo ngay nâng nhôm chả nam pịa để con phẹt đầy tục thà pê để dương đo ngay nâng về con đã đo lên tàng nhôm tàng ạt ma con đã đo lên aoi tà kia nâng tà lọc tà vinh kì xa cà xe ở dương khơi xa đời mà xa ma ơn nâng nhôm chắc cà xe ở hai vi return tà lọc khẳng kroi mau xa đời mà vinh chẳng dàng ná chỉ vật dương riếp nâng đạch chó kì xa ở dương khơi chẳng đời chẳng nẹ chữ ngư năng riệp năng đại phiol quạt sai ta cả bật bật thao chờ na miền này thạc cam na mũi để quạt lọp vừa nẹ đặt tay cái ắt đăng tài luôn quạt đằng toàn đấy chẳng riệp năng đại phiol cái ao quạt khơi quạt thầy khai năng cam để quạt bàn sần sòm hả bảy sáu ma sam phốt phong sầm đại nhập pi cam mà nỉ mất kê nỉ mất ở dương khơi như riệp năng đại phiol năng kê nỉ mất ở dương khơi nha cam mà nỉ mất năng kê nỉ mất ở dương khơi nha nợ ở quấy để dương bàn vừa bà sân chỉ tăng vì không ai là hốt chất năng đại cho nên dương ở đây luôn ở đây cho ở đây lon ở đây cấp kênh của quan chi nên đi chơi phải cho đi thay đó nẹt đầu tây sẩn sâm tây sẽ đây là ó hai cả thân hai ông ca thư bon chung phải chạy buôn chun mà đai chun là phục sẩn sâm sẽ đây là ó sạp thó chân nấc khơi tờ đương là ó riệp sạp tới chuồn cá là nhâm tiệt sợ bay chết là nhâm năng sẽ đây là ó để luôn ai bàn thư mỏng ọt miền sài ọt miền lược đầy thầy phù rùi nâng rương ấy sao chẳng đó là dương sạch tệ dương đấy dương rồi lắc khơi cam mà này mất kia này mất ở dương khơi dương khơi tay sạch đây lõ sạch tệ bò dương đang tao ông dọc nâu sạch đây lõ chọt tệ liêm và đệ sàn thị cho bác chỉ tư lại lõ hãy bờ cam mà này mất kia này mất ở dương khơi khơi tờ rương ạc rõ riêp đằng đại cho sạch tệ đang tao ông nâu từng vừa ạc rõ chọt tệ và đệ sàn thị ở tao lại lõ thì ta nói nhóm rõ anh ăn chẳng nè anh đang chẳng chẳng có bay sần sầm dịch đây là o hay ở miền âm mà tạ tên nó nhôm nè ở âm mà tạ tê nè ngay ở âm mà tạ tê nè hay thân đặc nom là o cho đôi chi Adam bình định mong được thi ấy Atma từ xa vì vi đã tiếp bóc con á nè dường giấy tình nét đây là o club ban sủng cro phải giao phải chia phô rót nông niêm chỉ nét đặc nom nông niêm chỉ nét miền trọ ca bởi dương sần xăm sẽ đây là o chân na nhổ p để dương slap tông mà roi cho nam được pi roi cho nam tiệt dương bắt bong tề ru cài thế tai ảo quấy để nâu đọt cho con ông cả ao đuông chặt câu trao dương cho non cày
ឧទាហរណ៍តែគាត់ធ្វើមន្ទីរពេទ្យឲ្យមកកន្លែងអូអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនឹងប្រចាំចាំថាពេទ្យនឹងពេទ្យបងអាយដាមកអាយដាមខលោកជំទាវកលោកជំទាវខចឹងឈ្មោះនឹងគេនិយាយតគ្នារាប់រយចំនួនស្លាប់តែរូបកាយតែគេឈ្មោះកិត្តិយសវានៅហើយដោយអាយដាមមករទ្ធិអាត្មាធ្លាប់ប្រសើរគាត់ប្រសើរគាត់ គាត់ជួយការងារប្រជាពលរដ្ឋដែលក្រីក្របានច្រើនរាប់រយគ្រួសារគ្រាន់តែគាត់បង្កើតការងារឲ្យពួកគាត់ធ្វើណាសង្គ្រោះសណ្ដោសដល់ប្រជាពលរដ្ឋអ្នកក្រហើយថ្ងៃមួយនោះថ្មស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់គាត់បានគាត់និយាយអ្នកព័ត៌មានគេសម្ភាសគាត់សម្ភាសរឿងអុកញ៉ាម្នាក់នោះដែលគាត់គៀបសង្កត់យកដីប្រជាពលរដ្ឋហើយអាដាមបណ្ឌិតមកលទ្ធិគាត់និយាយ គាត់ថាបើសិនជាខ្ញុំជាគាត់នោះវិញកុំថាឡើយដល់ដីនឹងដីប្រជាពលរដ្ឋទោះជាដីខ្ញុំក៏ដោយបើប្រជាពលរដ្ឋនៅលើដីនឹងហើយខ្ញុំសុកចិត្តឲ្យដីនឹងក៏គាត់ចុះគាត់ថាកុំថាឡើយអានឹងដីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋសំបីតែដីគាត់ក៏ដោយបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋមិននៅហើយខ្ញុំសុកចិត្តឲ្យទៀតនេះបានអាត្មាយល់ពីសន្តានរបស់មនុស្សថាយើងកម្រនឹងរកដែរថ្នាក់ដឹកនាំដែលមានសន្តានអញ្ចឹង ក៏មកនឹងរកដែរណាឥឡូវយើងនិយាយពីរឿងធម៌យើងនេះវិញកុំចូលនៅផ្សេងឆ្ងាយយើងនិយាយរឿងធម៌យើងនេះប៉ុន្តែហ្នឹងដែលបដោះផ្នត់គំនិតញាតិញោមឲ្យសន្សំសេចក្តីល្អហើយណាសន្សំសេចក្តីល្អសេចក្តីល្អហ្នឹងវាកើតក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងគ្រប់គ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាអាត្មាខំប្រឹងណាស់ខំប្រឹងធ្វើម៉េចសន្សំសេចក្តីល្អឲ្យបានច្រើនឲ្យដកជាប់នៅក្នុងកៅដួងចិត្តអ្នកជំនាន់ក្រោយ ទោះបីជាអាត្មាសកុតទៅអស់100រឺ200ឆ្នាំទៅមកទៀតក៏នៅមានឈ្មោះអាត្មាគេចាំដែរហ្នឹងហើយសន្សំលុយបានមួយម៉ឺនពីរម៉ឺនអីអាត្មាអត់មានយកទៅចាយណាទេយកទៅធ្វើកម្មវិធីម្ដងអស់ណាកម្មវិធីអប់រំពួកតាន់ដិតពួកញៀនឆ្នាំអញ្ចឹងទៅបើទៅធ្វើកម្មវិធីជួយជនរងគ្រោះដែលសារជំងឺអេតថ្ងៃមុននេះអស់ 7-20,000ដែរសន្សំមួយឆ្នាំជាងបានបច្ច័យប៉ុណ្ណឹង យ៉ាងណាប៉ុន្តែគោលបំណងធំបំផុតទៅមុខនោះអាត្មានឹងចង់ធ្វើមន្ទីរពេទ្យមួយនៅកន្លែងណាដែលដាច់ស្រយាលដែលអត់នោះគឺចង់ធ្វើអានឹងណាអញ្ចឹងសេចក្តីល្អនឹងយើងត្រូវសន្សំឲ្យបានច្រើនព្រោះពេលដែលយើងទៅយើងអត់មានយកអីទៅបានសោះទ្រព្យសម្បត្តិផ្ទះសម្បែងស្រែចម្ការគេអកក៏ដែលយើងខំប្រឹងរកស៊ីលីសែងរៃពុនសន្សំលុយកាក់ប្រាក់កាសតាំងពីក្មេងរហូតដល់យើងត្រឡប់ទៅវិញអត់មានយកអីទៅបានសោះ សំបីតែកវលនៅជាប់នឹងកជាក៏យើងយកទៅអត់បានអញ្ចឹងហើយបានជាមានទំនៀមទម្លាប់ញោមអាចារ្យយកគេពេលដែលរៀបនឹងបូជាសពពេលដែលលៀងចំអះសពអីហ្នឹងគាត់យកអញ្ជើញមកវងឲ្យកូនចៅយកទៅដាក់ក្នុងមាត់សពហើយអ្នកខ្លះគាត់យល់អត់តាន់គាត់ថាដាក់ឲ្យម្ដាយឲ្យឪពុកបោះគាត់យកទៅចាយតាមផ្លូវប្រាក់ផ្លូវតែធៀបប៉ិតអត់ទេ ញោមអាចារ្យដាក់នឹងគាត់ដាក់ឲ្យយើងពិចារណាគាត់ឲ្យយើងគ្រប់គ្នាអ្នកនៅរស់នឹងពិចារណាពិចារណាថាកុំថាឡើយដល់លុយនៅក្នុងហោប៉ៅកុំថាឡើយដល់តែផ្ទះដែលនៅតែមូលជាផ្ទះកុំថាឡើយទ្រព្យសម្បត្តិនៅទនីគារសំបីតែទ្រព្យដែលដាក់ដល់ក្នុងមាត់ហើយក៏នៅតែយកទៅអត់បាននេះគាត់ដាក់ចង់ឲ្យយើងអ្នកនៅរស់នឹងគិតពិចារណាគាត់គិតពិចារណា ប៉ុន្តែយើងមើលអត់ឃើញអានឹងសោះមើលអត់ឃើញសភាវៈលើលោកនេះជាទុកសោះមើលអត់ឃើញអនិច្ចំទុក្ខអនត្តាសោះមើលអត់ឃើញតែអត់ទៀងសោះ 70-80ហើយបើចាស់ចាស់នៅភ្នំពេញផងចិត្ត70ហើយនៅក្លឹបបៀបាបនដល់ហើយទេញោមក៏និយាយខ្លះទេណាមិននិយាយទាំងអស់ទេនិយាយខ្លះណាសបាយណាស់ផ្លិចសេចក្តីស្លាប់សបាយណាស់ណាសបាយណាស់ផ្លិចអនិច្ចំផ្លិចទុក្ខខាងផ្លិចអនត្តា ហើយផ្លិចថាដែលខ្លួនបានកំណើតមកជាមនុស្សបច្ចុប្បន្ននេះអាស្រ័យដោយសារសេចក្តីល្អដែលយើងបានសន្សំពីអតីតមកហើយបើឥឡូវនេះយើងបានមកមនុស្សដោយសារបុណ្យកុសលពីអតីតហើយបើយើងអត់បានសន្សំសេចក្តីល្អបច្ចុប្បន្ននេះសង្ឃឹមថាទៅមុខទៀតយើងបានមកមនុស្សទៀតទេអត់ទេញាតិញោមអត់ទេអត់មានអ្វីដែលអមតៈទេហេតុអីបានស្មានយាយថាអញ្ចឹង សម័យដើមមានណាខ្ញុំមានអ្នកអត់ជឿសក្តិស្លាប់អ្នកខ្លះអត់ជឿមែនចាស់ចាស់ខ្លះគាត់ជឿតែឯងនោះមិនទាន់ដល់ពេលតែមកចិត្ត 70-80 ឯងម៉ែឯងស្លាប់120 20ដល់ខ្ញុំកូនគាត់ 80-100 ក៏មិនដឹងដែរវាចេះខ្ញុំហ្នឹងហើយអត់ជឿតែស្លាប់ចាញ់ក្មេងផងខ្ញុំអាត្មាធ្លាប់តែទេសពមកកន្លែងណានៅតកែវ
Thế bê dục mong cũng bay dục. Thế hai cái bầu chia bà đá sắp cả phong thì chạy lương bênh cả mong nó cái chạp bà đàn tê hả. Thế bà đá nắng sạp tầm miên con mà chạp con nó. Vì tâm ở dục buôn phải ăn cho nắm. Vì dung nó dung dung nó dung. Vì ọt đăng tài dàng sài dàng mấy tích bà đá vì dung nó dung tật thẹt đầy. Và phong là tê nó dung tật thẹt đầy. Hãy đòi dung mà đai nông đăng ban ấy luôn từ do nông câu ban mà chỉ nắt do mà vì nhám vì chụp dùng hay score nông câu đấy nhóm thò lên nè nè ngay câu mà sao đặt score hay chặn đặt lên sạc chê nhớ là nó ấy đó. Ban nông đang mà đông do mà đai vì nhám vì chụp dùng đó là hai à khmer tiệt đặt tây tiệt nó có bài nắng vừa mà xong nông mà nông xì đai đó xong xí à môi chặt bon nắng vừa ở xì anh ở xì à nô việc khăn tư ta chả mơ rồi, ơi anh ngóp anh ban nông xí rồi nhà đòi anh xí, chả mơ ông anh ngọp với anh nhà đòi xí đây. Sạp toàn đấy nhóm, trong dây ta cha mình chưa ta luôn anh sạp tài không anh toàn đăng cái đấy vì chưa ta ao với mốc ta là ngõ, mà đai với mốc ta là sạp. Nên mau bị vô thọ bất thọ và cắt thạc nhóm cái đấy mà đai ở bộ nhóm cái đấy tàu mốc ta là sạp đôi kia tầng ngõ. Chẳng dừng mơ khơi anh này chẳng tộc hàng anh ta mơ khơi ta ở tiếng miền tây âm mà ta tộc bay chỉ nẹt nô và cai à cung ôm am xong giang mạch cái đâu có sao mai prem miền nẹt ở chưa đấy nhở miền prem mà nẹt nó quạt và cai nè nằm và quạt nó và cai đào chạo việt tiệt chỉ môi nẹt là tây xây xây tiệt thong diêm quạt môi nó nằm bên thong diêm nhở nằm bên thong diêm được không ấy quạt đào cắt tam một tia chẳng ấy và lầm láng đang ở quạt đào cắt tam một đào cắt bị tẹt vào quạt nó bịa xòm vào quạt nó đào mà phun chẳng ạ đào chồng phun mấy quạt tập lập mà bình đào chia ba chục ngư ấy đầm bay đăng thà nhôm chứ còn là đào cắt một tia và thà nhôm chứ có bao năm con ông thằng diêm vào quạt nó xài lang thà lục kêu tẹt này miền nẹt chữ có bao châu từ xưa cái thằng nẹt miền nẹt chữ có bao thấy thằng miền nè tàu một tiết miền cái chữ buốt năm con ông thằng diêm xài lang thà lục kêu miền nẹt chữ buốt nẹt na chư ấy thằng nam đang sài lang này vừa bỏ cài chăng na nhôm na nhôm chư có bao thằng nam con ông thằng diêm sài lang thì chư có bao nhôm chọc po thằng nam con ông thằng diêm sài thì chọc po do mà crop đặt tóc bạc chăng quạt bỏ cài hàng thằng nam muốn là công ôm am chăng bàn quạt ót chưa bon chưa bạc chưa con chưa tô ấy xong ót chưa thảm miên thì cây sập quạt thà nhôm chặt tóc đặt tóc nam mà crop không mà quanh nhá này chăng đó là chẳng ngày mới đào tới đó bẹ chuột bẹ rồi hòn là chuột bẹ rồi hòn bẹ rồi hòn tầm mưa bìm lưu sâu tầm bìm là bay rương thanh năm và cài na cho chót cho cái tiết ắt chạy lược tay sập bẹ như vậy mới bẹ rồi hòn nàng ấy nhóm và cài men đúng không ha thanh năm bọc nhóm đấy bảo thai chưa có bao say tại chưa có bao đắt bắt chân mà bẹ rồi hòn lục thai chẳng mưa bìm rồi thanh năm nào có mọi ngọt mọi tật thà cột mặc rộm bây giờ hòn xua ta mơ priêm rồi thằng nam na cầm oi ngọp mọi thằng tha cốt mà cọp đó là hai con là tia thằng nam nông thằng diêm thọ ta kể tia sài vậy chư cá ba sài ta chư cá ba chọc búa sài ta chọc búa nè vần mốc sài ta vần mốc đó bây giờ hòn xua thằng nam cầm oi ngọp ăn miên pina sài sò ngập chắc mà thằng diêm nhộng vừa ăn miên thằng nam na để đắc tu oi vừa slap nó này nhộng vừa ăn miên chẳng bà mà bị chẹt thà sẽ cái đây sắp miền cục này tại mốt nâng dương sắp dương trâu sẵn sàng sẽ cái đây là nâng ở bàn trời sẵn sàng sẽ cái đây là nâng ở bàn trời nè rương chạc ạch miền đà nà nâng chìa bàn cục bàn tại miền chìa thòm ở đá tuộc lôn ổng vò sâu dàng nát ạch làm sai chìa bằng bàn rương chứ ạch ở rương rụp sọc màu mơn sáng xa bà đáu đôi lương phân hộ chư tôi chư thông bà đông bằng bộ khách xong cần tốt xa rời riêng pel slap chỉ pel off cam mà sệt pel nom chỉ vất cha cài giá cái đây slap admin này tàu cá tài mai trộn mía mình dồn dồn mai ở con trâu đây bập bùn sông xa trọp thôn trọp cam can chỉ ti sờ lanh pin để giống con cầm ở tiệp bốn cái đây bọt bạc nẹt cọp nẹt lọ nẹt sọt màu nẹt prai nẹt lâu nẹt cọp sắt sọt tài miền cam chia bẩn toát cầm nát chai cha và sơn hà kê cầm nát hai tàu hai ốc nhôm nhôm sần sầm bàn đập phì rồi dương bạc đập phì rồi ốc chẳng bàn là tham ta phải chụp bàn ní pì môn dương sần sầm bàn chặt sập phì rồi việc clay phải chụp bàn ní dương trâu sần sầm sực đây lọ phải chụp bàn ní ở bàn trơn từ mốc tiết cầm ở bàn thầm chặt sập ở bàn cao sập rồi mà rồi ta nói nhóm đôi dương sần sầm trọp chẳng sực đây lọ nè sần sầm pì tách từ trơn tách mà đong sần sầm ai sực đây lọ nâng tham ta lọ phải chia ai
dương mình chăm bách tàu quát cả bán nè sẽ cái đây là nâng dương chầm rơi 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 ta mà dẹt thuê tầng bay nè nâu cả lai na có bọn của sao ai chầm rơi nâu cả lai na có sẽ cái đây là nâng ai chầm rơi nâu tập tế hàm bách tàu quát có sẽ cái đây là nâng ai cả ơn đây ta mà dẹt cây ná phâu cây dẹt thuê và chạy thuê mà nô thuê phâu tầng bay nâng chầm rơi bọn của sao chỉ nách trên này rõn cổ bê nâu cả lai na có ai cả ơn bọn bàn ta còn ao tờ cai dương nó vừa lui chọc lon cặp kênh và quanh đi nẹt là tấy cai nó bòn mùi bạt à mọt này công chi và cho đi mày phun phô bao prang nhô nhông nẹt là tấy mọt bòn mùi tiệt bạt ai à, chết nên mình cho cùng nông công cô là khiết nẹt là tấy chết bòn mùi tiệt bạt nơi tàn nập tét có ai cờ bòn bàn tay ai cờ sực đây lo bàn tay chẳng không prang sầm sầm sực đây lo bàn chờ ăn cục nì ai thằng ngày ní dương khiết bài chạ chẳng ai nẹt mà đai chỉ ti sờ lánh nẹt mà đai chỉ ti cổ rốt bò dương phân tay nâu lô của bốc chỉ tì sạc ra nẹ mà đáy khliệt hai tay nâu lô của bốc chẳng qua bay thân ác nôm bòm bay thay ra xa lô của bốc bò bần này con cháu bạc sạch là thay toán mà bòm thay toán mến lô của bốc thoát là mắng mấy nhỏ bò đáng ngay nà bò thay toán mơ từ dây ta nào sao là sắp bay chẳng hồ bình của bác nó ai con cháu hôm sau giờ chặt tục đã thấy bò học bà lò ngay bàn ấy nhỏ bò ca bì nâu cro nâu can sạ tự vọt ca nâu sần xóm sạc đây là o ca nâu prot tế bát mà đai ở bốc ca nâu sqol nhiệt sqol chạc sqol tùng tết đó là miên dọc sạc tần nạ tuôn này tì trọp xâm bát nhiệt có lên sqol mà đai ở bốc có lên sqol chạc tùng có lên sqol vọt có lên sqol đăng tập bì sạc bài ca cài rì rì lô cơ thò về bàn mục khơn chả ơn chẳng rò ngày nì chẳng xôm có miên trọp hai vùng về trâu miên trọp miên sạc mà tật thệ dồn khơn trâu chình châm mà đai chình châm ở bốc bắt tập bắt nhiệt mất chật khang nâng không prang sần xăm sạc đây là oi bàn trả ơn cục kênh nha nhiệt nhóm xong ạ nó mô tờ nì Bồ thang Sà răng Kachami